ABC FM li ser malpera me yê Facebookê û ya YouTubeê. Hêvîdar im ku hûn kêliyên xweş jî derbas dikin. Bînerên me ji xwe îro em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Gundê îro wê di xeleka me de jî bi awayekî bêtir em ê balê bikişînin ser dîroka wê, xelkên wê, çîroka di hundirê wê de jî çêbûne, di seraserî dîroka ava yan ji çaxa ev gund hatî avakirin. Ew gundê Xiraroyê jî ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin, xelkê vî gundî jî nas bikin bi awayekî nêztir bi me re bin. Merhaba ya bu. He? Merhaba. Ahla ve sahlan. Tu çawa yî? Baş e. Ya bo ez dikarim navê te nas bikim bixêr? Mahmûd Şêx Xetab Şêx Mahmûd. Gelkî bixêr. Ya bo tu bi xwe em dizanin ji vî gundî jî. Em tu dengê xwe bilind ke viya naçûnê. A min got em zanin tu ji vî gundî jî. Destpêka te hat gund, eweliya te hat gund çawa bû gund, kî gund ava kiriyê, tarîxa gund vedigerû berî çend sala. Em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Eweliya gund apê min hat gund ereb jê çûn gund ê mala mîzer bû ê şemera bû. Belê. Apê min rabû nêviyê gund kirî. Belê. Temam ne? Û em hatin apê min berê gund ava kir em li Xenamiyê bûn. Belê. Ez bi bavê min li Xenamiyê bû. Apê min rabû hat pê bavê min re got got were. Cem alemê te çika min nayê wer wer cem min. Belê. Wer cem birê xwe got. Belê. Piştî wê me cot çêkir. Me cot dizanin cî ne? Me cot çê dikir, me bizar dikir. Piştî wê me bizar dikir, me palî dikir. Diçinî pala. Dikir qefil me deva me dikişand. Me cercerê hûr dikir. Û me rabû îca ba dihat me ba dikir. Cêza wî derdiket me piştê genim dikişand. Piştî wê me temam dikir. Ev gêre bû. Me temam dikir. Ode bû. Ode çawa bûya bû? Oda xweş bû civatê we? Ode ode yanî deh mitro dirêjbûna wê bû. Êvarî ode tije dibû zilam. Qala berê dikirin, qala şerê begara dikirin, qala zilam ji xwe re dikiştexilîn. Êl odê ve dihewiyan xelkê gund bûn yan gundê derdorê bûn? Gundê dorê giş da ba apê me qehwe dikuta. Gundê dorê giş dihatin cem apê me hatin di odê. Odeyê îca zilama ji xwe re dipeyivîn. Dengbêj dihatin. Dengbêj tu nas dikî distirên. Ji xwe distira zilama ji xwe lê gudarî dikir û distiran. Çîrok digotin. Çîrok digotin. Ha temam. Ya bo wekî dîtir jî min dixwest ez vê pirsê jî bikim yanî navê gund Xiraro yî. E Xiraro yî e. Ev nav çîroka wê heye tune ye kê ev nav li gund kir heger tê bîra te dikar vê yekê jî. Ê wela hak berê berê ereba lê kiriyê em nizanin. Ev gund wextê apê me hat got Xiraro yî. Erê. Qey ereba bû lê kiriyê. Mesaheta gund ya bo çend dolim e teqrîben yanî mesaheta gund 1000 dolim e 1200 dolim e çi qas e? Wellahî nêviyê wî ye ez dizanim carê hezar e dizanim dora wî em niza ez bi xwe nizanim dika çi qas e. Em dixwazin tu ji me re derdora gundên derdorê jî bêje. Meselen ji aliyê rojhilat kîjan gund dikeve, ji aliyê bakur kîjan gund dikeve. Xerbî aliyê yî, quble aliyê yî, şerq birîva yî, çiya efrît e, çiya vê derê ye Tirsekerê, xerb xerb Mixato yê, Birîva yê, Al Mîratê lo Gaguriyê yê. Wekî din ev he. Yabo min ê pirsek dinê jî kiribaya yanî wên xelkê xiraro ê di hundirê vî gundî dimane heta ana hûn ji eşîrekê ne kîjan eşîr in navê wê çî ye em dixwazin. Em ji kaşê Evdilqadir in. Em şêxî ne. Nisreta Şêx Evdilqadir in em. Malê me vana ne çar pênc şeş malê me ne em ê tê de ne. Du malê me ne vana val vê dera ne ew jî xalanê me ne. Hemana tê de ne. Em şêxî ne Nisreta Şêx Evdilqadir in. Ya bo çend mal di gund de haliyên yanî teqrîbîyan deh mal in 15 mal in çend mal in? Wala du mal li vir in. Wê me jî ev sisê heşt malên me ez bê belkî. Heşt mal. Erê erê. Ê heşt malên. Çar heşt heşt. Heşt malên. Ya bo ev heşt mal jî yan destpêka kalkê te hat jî kalkê te ji ku de daket yanî bi xwe hûn kîjan gundî bûn te ji me re behs kir te got bavê me li Xenamiyê bû. Apê me li Xenamiyê bû, bavê min li Xenamiyê bû. Tiştê ke hat bîra me zaro bûm ewilî ha. Tiştê ke ez temam bûm hat bîra min apê me li Xenamiyê bû, bavê min li Xenamiyê bû. Temam no. Piştî wê apê min hat vê derê ev erd kir yê ava kir. Em man li Xenamiyê. Bavê min got ez qebûl nakim li cem alemê min ez ê birê xwe bînim cem xwe. Em hatin xirar û cem apê xwe. Ya bo saeta te xweş be. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi rûniştina bi te re. Saeta te xweş be. Merhaba Yadî. Ehle û sehlen ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Sediya ye. Yadî Sediya ji xwe Em dibînin tu li gund dijî, tu bi xwe qîza gund î yan tu bûka gund î? Na ez keçika gund im. Qîza muxtar im. Belê. Ê. Ya dê di vî emrê te got te li vî gundê diqedandiye, karê we kir, tê bîra te û destpêka te hat gund, eweliya te hat gund. Ewliya min hatin gund tê bîra min. Ez ez hatim gund xerabe bû, me ava kir. Gundê Ereba bû ê mala Mîzer bû. Em hatin û me ji xwe re ava kir. Mal tê de hebûn wextê? Na, xalî. Xalî. Kalkê te ava kir, bavê te ava kir? Kalkê me ava kir, bavê min koçer bû. Koçerê berê ê vê beriya Kîkan bû. Berê hîn kes neçû Evdilezîzê bi seba dijminaya berê bû. Ya dê te ji min qala gund jî kir, bêrî, ew bêriya hûn diçûnê, tu diçû bêriyê. Tu ji min qala wî eyamî bikê, xweş bû, nexweş bû, çawa bû? Na, xweş ê me bi me gelkî xweş bû, şivanê me hebû. Û sîtlê me wa bû ki pej wê didihat tipi tipa zengila bû baba. Û me radê sîtlê xwe em diçûn pêşiyayê me bêr dikir û me dida bêrî û me sîtlê şîr tanî me germ kuçik bû, çol bû. Berrî bû. Qirş jî giş bi qirşa bû. Her qirşê berrî her yekê me re xwe tê ana fereskê. Traktor ketênê ku mir nema berê xezal bû, keroş bû, gur bû. Zû dima ev vila û ev Heftê salê me li Çiyayê Evdilezîzê geriyam. Ne îro do bûm. Belê belê. Ya dê di wî eyamî de jî yanî berê têrbûn û dewlemendî bi çi bû? Bi pez bû, bi deva bû, bi miîna bû, bi ev tiştê wisa bû yanî vî awayî. Ez ji birê xwe bêjim. Ê gi kar dikir malî hebû ê axa ew bû. Ê axa. Em çi bû min xizanî di mala xwe de nedî. Di mala ehlê xwe de nedî. Bine ez birê. Bi Xwedê bi Xwedê eyb belkî an ez bêm kîkan hinek bê çi derew ke. Bi Xwedê kîkan giş dihat ber dergê me pera. Bi Qur'ana şerîfa. Min van yanî em maleke karê me jî pir bû. Karê me pir bû. Bes rexbeta me xweş bû. Rexbeta me xweş bû ha. Ya dê min ê pirsek din kiribaya jî. Yanî dema hûn çûn bêriyê jî meselen wekî nîvêş, wekî rûnê hor te ev tişt çê dikirin, te çê nedikirin? Ma mişter nego me di ber mîl tije rûn dikir û hîz li ber da tanî. Berî kamîrê bû ana ber kamîrê. Ew berî kamî nû. Ana ev tişkî nû ye. Bes e ji birê xwe. Meşk bûn, meşk me dew dikila û me şîr tanî, me dikir penîr, me di sibê êvarî dikila giş ciyê rûnê awa me vala dikir. Me îcat hiland, me dikir hîza, me dikir hîza. Ê hîz carkê camê bavê min çû hecê camê hîzê xwe bi hevala bir dêrê. Pir bû, wesxwa te bû giş min dikir. Ê xwediyê dikanê got em vî rûn îstiqbal nakin. Got xij e. Got xij e. Çima? Ê got ev rûn gişê malekê. Bine ji birê xwe bî. Ji hevalê ca min çû êk vêr çû got ya bo xwedê giş rûnê malekê. Giş rûnê malekê yî û hilanîn. Nehatin bazar kirin kirî. Bine giş avan desta ez xwe dikim. Ma çir bavê min bine. Ez ê vê peyvê bi berekîkan li me guhdarî û ê hey guhdar li vê peyva em guhdar dikin. Ma em nerim li xelkê guhdar dikin kê li me jî. Erê wala kerem bi kerem bi giş li te guhdarî dikin. Kîkan û milan jî. Wala ya dê karê te kiriye hezar zilamê ana nake. Yanî tu xwe bi zilama jî nade. Elhamdulillah. Zilam çi ne? Na îca ana em çi. Îca hûn ê min rakin Ewropa. Hûn ê min derbas kin gihanane sax bikin hûn ê min bibin. Erê erê min te bir Rûsya. Ya dê pirsek din ji te bikim. Te ji min qala teşiya kir. Teşiyê te berê çawa çê dikir? Teşî hewa bû serê hewa bû. Îca me rîs diris diris me dikir tevn me dikir ji ferdê gimel deva bar dikir. Me dikir genim dixistê arvan dixistê. Me teş çê dikir te jê mû. Me ew mû vediçirî û me şeh dixist û me dikir teş digot ji bo orta xirara kon neqet xurt in ê malê xurt û ne wekî dêrê qels bûn ha. Te jê dêrê tenik bûn. Ê malê qalim bûn. Qey enwa hebûn jî. Erê wayî ma ê dêrê awa bûn tenik bûn. Ê ser mala destê mala qalim bûn. Xurt bûn. Îca wana dixistin ber ber xirara. Welleh billeh konê bavê min ji vir û diçû hawî min. Çend stûn bû yadê çend stûn bû? Pênc stûn di bin de û ji xilav çasira. Evana di bin kon de û ji xilav çasira. Çasirek li vir bû yek dibû yanî tev çasira dibûn çend heft heft amûd di bin de bû. Sê perçe bûn. Her perçak devakî dikir. Her perçak de. Îca bavê min wehîd bû feqîr. Ya dê devê we hebûn berê jî? Devê me 23 çar deva me ji vî Şêx Mihemedê mala Şêx Birahîm ê belê kirî. Wan xweş koçerî dixist û me deve kirî. Welle hest nil cem me bûn giş hest pê cidiranî ê bi esîl bûn me kirî. Çêle xwe rê me ji tişta hez dikir. Welle xwe rê me ji tişta hez û me li xwe dida hev. Û bi Xwedê tu bêj qe û mêvan pir bû. Welle em diçûn ber riyê ji birê xwe bêjin. Ticarê me ji Helebê dihatin, ticarê me ê hiriyê ha. Ji dêrê dihatin. Ew ê mişt ev xes û pîvan. Ev xwarin tanî bi ber konê me datanî ca me li mala diweza. Ji bo qisa na hiriyê ha. Tu fehm dikî ji min? Wexta me pezê xwe bibiriya 20 zilam diqusandin. Me îcar dixistin şela wekê pembo ticar dihatin bar dikirin. Ê çax kîliya hergê bi çi bû? Wareqe û nîvkê bû, wareqe û ribkê bû, îcar ana bûne dolar. Rib bûn wê çax, me cîddî bûn. Xwe cara bû dolar xêr nema. Na. Welle û elhamdulillah û ca bênderê me pir bû, pênc şeş bênderê mezin bû, asim bila genim wa bû. Ana bi simadê ahwagê û bi dermana bi dermana vê seyndeliya tînin çêna. Aha simbilayê wa bû bi jû reş bû digo sorgul bû digo qendarî bû. Yadê cotê berê we bi dewara çê dikir bi çi bû tê bîra te wextê ev mekîne ma mekîne derbas bû. Eşte dibe muxta giçîk ji Tirkî hatin min dîtin. Çi? Ev pale lo pale ji Tirkî hat min van çava dî a li vir paleya me dikir. Û ewa çû îca yek mekînak dewara hatin. Li pê dewara bû û mekîne zad dibirî. Me got ev jî çi baş. Di pê re îca derase derketin. Min giş dî bava Quran min giş di heyata xwe dî. Îca ka em ê. Edê distê me rûniştina te jî nabe em ji te re dibêjin. Na welle em em dewlemend dibin bi axaftinê te. Gelekî spas ji bo te. Temenekî dirêj, sihetek baş ji bo te. Gelek spas. Hele û sala Xwedê ji we bêle, Xwedê ji we razî. Ê ma ka ev ê wextê nema ez hîle têm levê. Berê em se kar dikirê verî me serê xwe me digot yarê bî sibê em zû rabin pezê xwe êm bikin, berxê xwe dan bikin, em nanê xwe lêxin, şorbê çêkin, em wa bikin ma ne ev bû. Wele lao me qirş bi piştî ev xanî nedigirtin. Me yê biçiya pîrekek jûrbaniya keçikek jûrbaniya keçikek wê me lê bêyan diçûn pirêzê wê piştiyê xwe lê kirana banyana ber xênî dan. Xort hildikişiyan ser xênî wê li hosa xistana wê reştana piştiya hildan. Ma te terektor û tirêla li ku hebûn gi pûş bibirana ser xaniya baba. Îca me jî nan çêkira ew keçikana mezûn bikirana bixwarana û biçe. Ev ferd çêdikirin. Ez birê xwe tişt nayê bîra. Çi çêdikirin? Ferd nîvçe dikirin. Werîsek davêt vir yek davêt vir axil didan ser xênî pûş ax dikirin. Ma ne ser xanî ax dikirin. Çemen tol ku bû? Îca van zilama wê hilobiya xistana û çi. Ev destar Maxdad heyamê min de. Mana xelkê bulxur destêr dixistin. Belê destar bû. Destar bû baba. Ev cirn mana xelkê dikuta cirn hewa bû. Mîkut bû. Îcar di sê xorta yekê li wir ba yekê li vir ba keçik xort dikuta. Riyê ê malekê bûne. Eva dê eva dê mana min de bû. Ne di îro de. Îro kes serkê dibê layê bavê xwe min. Ne kes karê kesî. Berê xweş bû baba. Berê bi Nergez Wehîd im tê raşta darê xwe bihata alîmkarek bike. Berê ew ew musaede hebû, ew rihê alîkariyê hebû di nav de. Çi dibêjim? Ana ana ew rih. Na tune. Tune nana û tune bi carkê tune. Tune. Xwedê kê dirakir. Xwedê az li wir bimri kes nayê avê li devê min nake. Ê berê me dest da avê tev. Wehîdî hebû, filan hebû, bêvan hebû, anha û tişt tune. Her kê muxtarê mala xwe. Em nerin derwana me berê çilo û a îro çilo. Wele rigê deh tirmbêl dihati ber dergê bavên bi nan û a. Carkê me du ta hûriyê xelkê li mala xwe. Carkê yekî yezîdî me çêkir pez pir bû û xelkê xwe li me dikir. Û carkê ji êkî de bû beho hat. Ê belê ew tahûriya. Ew wele du tahûrî me ji kîsê xwe. Me pezê xwe şerê me kêf li mala xwe ji wan çêkir. Ewca îro ka îro. Gelekî spas ji bo te carek din. Sax bû Rabbî. Sax bû. Xwedê we bistirîne. Sax bû. Temaşevanê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê rûniştine ka em bi hev re wê nas bikin. Merheba Yadê. Ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Enîse. Gelkî bi xêr. Yadê Enîsa ji xwe îro em dibînin jî tu li gundê Xiraroyê jî Yanî wek pirsekê jî ku tu bala min de tu bi xwe ji gundê Xiraroyê yan tu li vê de hevjînê te ji wê de bû tu li vê de zewiciyê. Min dixwest ku em vê pirsê jî bikin. Ez ne ji Xiraro me bes ez li vê de zewicî me. Cemala Hecî Mûsa, Hecî Mûsayê Hecî Ebdallah û ev. Gelkî bi xêr. Ya dê ev te got ez li vê de zewicî me. Bû çend salê te tu li vê de zewiciyê? Em dixwazin tu ji me re qala van sala. 30 salek. 30 salek. Ev 33 salê ku te li vî gundê qedand jî bi çi awayî bû? Xweş bû, nexweş bû? Karê we di hundirê vî gundî dikir? Wekî dayikek jî te çi kar kir di hundirê vî gundî de? Mala xwe te çilo ava kir? Zarokê xwe te çilo xwedî kir? Yanî pirsin ku mero kare ji her dayikekî jî. Erê. Ewlam hatin ya bo wî eyamî xel dihatin tev malê û bi Xwedê em pir bûn. Em zê sê jin tî di hundirkî de bûn. Û pê sê çar pênc keçik bûn, hîn du xwesiyê me hebûn û gelkî xweş bû. Erê xelana dibêjin tev malê û li hal e bes wellah ê me niza ez dihisiyam ke ino dawet li cem me. Û deriyê hecî jî vekirî bû, mêvan diçû û dihat û kes bi tişkê nedihisiya. Yanî her yek sixurak li ber xwe bikira karê me xelas bû. Deqa em li hevdû rûdiniştin, em gelkî mebsût bûn li hevdû re. Elhemdûlillah. Carna em çûn derna digotin wele tev malê û meşakil û nizanim çi, ez vê malê bi vî tiştî gişî nehisiyam. Erê wele elhemdûlillah yanî roja em derketin ke nû dikin herin bine çamêr derkevin bine çilo, Heta ê malê bi ser me aciz bûn, em jî ser wan aciz bûn. Bes piştî deh sala em veqetiyan û ew deh sala wek deh roja bû li cem me. Yanî tehda me negihaşt hevdû. Erê wella. Yanî te behsa ew kombûna berê kir ku malbat wilo giş li hevdû vehewiyayî bûn, giş di hundirê malê de bûn. Karê meselen em bêjin yên erda çawa derbas dibû, ew jî bi zû xelas dibû. Dema meselen alîkarî hebe, misaede hebe, tu bi cemaîyet karekê bikî jî ne wek got tu teka teka. Belê. Ê çilo ser zîraetê tu dibêjine? Bi xwedî hesnê wan hebû, terase hebû, sê terektor hebû, şifêrê wan hebû, ê îdare jî dikir hebû. Dikirin û zîraetê xwe las dikirin, li çiyê çê dikirin, meseln erd digirtin. Ê bejî ber. Ê bejî bû ya. Xelas dikirin ja dibû dest vê de dikirin û ev bû yanî heyat warê dimeşe û heyatek besît bû gelkî xweş bû. Bileks ne weke ana bû yanî. Yadê ew guhertina tu yanî ew texyîra tu dibîni bi maneyeke din ji eyamê berê û îro tu çi texyîrê dibîni yanî him em dibînin ku dinya jî pêşketî jî lê hin em dibînin jî ku sarbûnek jî çêbûyî yanî nema wek wekî berê meselen hevdû girtin. Na, ew xebera te ye. Ew sîleti rehm a berê kêm bûye. Ne wek berê ye. Û yanî dinya dimeşe bes nizanim ke inu niza tumahatê xelkê pir bûye, xel nema mirtahên. Yanî berê hew tiştê hebû me bîr bir zarokê me ser niga ket me bera pê xwendina wan da. Yanî bavê wan tenê li gund bû. Deh sala li beled min bera pê zarokê xwe da û elhemdulillah kişa bekelorya stendin, giş cemaet sicilandin. Eveya bû, heyat besît bû li cem me gelkî xweş bes ana mesel wê layê me mesel va çû Almanya, lawê Adê çû Almanya, xerîbî ket, tumuhat pir bûn. Yanî ê me tiştê me gelkî telebê min di heyatê de hindik bûn. Ê ana ev cîlê nehatî tişek wan razî nake mere ji bo wan diqeher. Ino çir heyata me ê we ê ya mê we hûn diçûn filan derê hûn diçûn filan derê çir ana ev dexta hene tî ser alemê û tu wed'e nas dike îsal 12 13 sal alem çi halî de ne û dawî ki ev heyat werê dixwaze çil eniya mere bi merê bibîn û elhemdulillah dinya dimeşe. Erê wela. Ê ji xwe van bûyer û ev aloziya li Sûrî jî çêbû yan ev ezma li Sûrî jî çêbû. Him civak him malbat jî ji hev xist di hundirê gunda de bi di hundirê bajara de bi jî. Hîn jî ew rojên xweş ê wekî bîranîn jî rojên berê wekî bîranîn jî roj nî xweş bûn jî. Hêviya me ji bo te sihetek baş. Gelekî spas ku te hinek ji dema xwe da me. Wî sax bi qurban Xwedê emrê te dirêj bike. Xwedê we pêş bixe înşallah. Înşallah wê xweştir jî bibe bi qeweta Xwedê. Û Xwedê li gunehê kurmanca jî binerê, alem de ji wan berde. Heqdê wan pir e înşallah Xwedê wek dibê wan ser piştê bixe. Hêviya me ev e ku her kes bi kêf û xweşî li ser axa xwe, li ser erda xwe, di nav malbata xwe dibijî. Înşallah em jî we rê dixwazin ya bo. Ev ev zilim li ser vî ebadî jî rabe bi taybet ku dijminekî hov li pêşiya me ye. Dijminekî. Înşallah be îja Xwedê karibû wan înşallah Xwedê wan ser piştê bixe. Înşallah. Yanî heta kengî we bera pê kurmanca din. Nahisin çiqas ezibîn. Bi bi sedê sala û ew heqê dê dikê wan bimîn qey heta sax bin wê ev be û Xwedê wan ser me vegerîn. Hêviya me ev jî ji xwe em careke din spas ji bo te gelekî spas. Temaşevanê me ji xwe em gera xwe berdewam dikin di hundirê gundê Xirarorjî ji xwe niha jî yek ji kesayetên ku xelkê vî gundî ne jî kam bi awayekî bêtir em wî nas bikin. Merhaba. Ehla ve sehla. Fîna narif ismek. Îmad Hwêdî reîs komîn Xeraro Efrît min sukan el-qerye ناحية الدرباسية. أخ عماد أنت من سكان هالقرية صار لك كم سنة هون أنت ولدت بهالقرية ولا لا بدنا نعرف شيء عن حياتك جواتها. أنا من سكان القرية وولدت هون وأهلي ولدوا هون كمان ومتعايشين مع القرية والقرية كراد وعرب ويعني جميع الطوائف الحمد لله احنا من قديم بالقرية قرية خرارة. حكيت لي انه القرية فيها كراد وفيها عرب الأخذ والعطاء بيناتكم والتعايش اللي كان بيناتكم من زمان ولحتى يومنا الهلا كيف عم تشوفوا؟ تعايش من زمان ولحد الآن احنا أهل ومتعايشين جنب لجنب والحمد لله يعني أهل ما في لا هيئة تفرقة ولا في أي شيء الحمد لله يعني ما في ما حد يعرف إنه عرب كراد كنا أهل واحد. سؤال تاني بما أنك أنت رئيس الكومين كم بيت بهالضيعة؟ بمساحة الضيعة بالدولم يعني إذا تقدر تقول تقريبيا يعني. قرية خرارو تقريبا فيها عدد 40 بيت، في منها انتقلوا للبلد وفي منها الموجودين 40 بيت، والمعيشة اللي عم يعيشوها عن طريق الزراعة، في آبار بحرية سقي، في عندنا شي 12 بير بحري في قرية خرارو، والأكثر المعيشة على الزراعة، وفي بعض عم يربي تربية الحيوانات مثل البقر الأغنام والزراعة بشكل عام. يعطيك العافية، انبسطنا. أهلا وسهلا، شكرا لكم. مرحبا يا اهلا وسهلا. نافي تبخير يا دي؟ خديجة. سر من. يدي خديجة وەکو ئەم دبینی ژی گوتل گوندی ژی تو بخۆش گوندی خراروی یان تێ ئەز ji Dirbêsiyê. تێ ji Dirbêsiyê. ئە ئەو ساتم گوند. ئەبوو چەند ساڵێ تە تل گوندی یادی؟ ئەv 35 ساڵێ من گوند. 35 ساڵێ تل گوندێ. یادێ ئەم بێگومان 35 ساڵ عەمرەکە گۆنسان 35 ساڵە li gundekî derbas kişî. Di van 35 salê te yê li gund jî dan û sendina te bi xelkê gund re bi kesên got hundirê gund dimînin çawa bûn di wacîbata de di efraha de yan di munasebatên herî wekî dîtir de jî we çawa dan û sendin bi hev dor dikir çûn û hatina we bi ser hevdû çawa bû؟ Bi Xwedê çûn û hatina me û ehlê gund pir xweş bû. Yani çilo bû mala mezin bû tim me digor me dikir gin û helê gund ji me tê xwestin wacibatiyan. Em diçûn di wacibatiyan dûr ji van dera heza ku wan çêdibû. Zilamê min û tiyanê min nanê wan roja ewil çêdikirin di wacibiyan de radibû. Xwedê nek tiştek diqewimî yani em berî gişî em diqedimîn. Ya dê ev adeta ku berê bi rastî jî tiştekî xweş bû him barsivkayîtî bû jî yanî barsivik dikir ser malbatên eza. Ku cîrana ba, dosta ba, gundiya ba jî eger dûr bi ji wan dere ezek jî çêdibû roja ewil yan a diduwa yan a sisiya re tiştin nanê wî konî li ser xwe. Yanî ev tişt jî tu dibînê gelek tiştê wilo jî hebûn di nav seqafeta Kurda de û çanda me de jî. Hîn berdewam e, hîn mustemir e yan kêm bûye. Êm bi xwe ez vê yekê dibînim. Walla heta anha ê me cem e mustemir e. Heta axir yek di gund de wefat kir, mala hecî nanê wan çêkirin. Yanî di wacibatê wan de rabûn û veya ne minnetiyek wacib e. Wacibê wan dikin. Heta anha jî vî adetê dimeşînin mala hecî bi xwe. Û di nav kîkan de giş ev adet heye. Ê me heta niha me terk nekirî hîna. Yanî adetek din jî hebû girêdayî vê merseleyê bi xwe jî. Ku dema diçûn yan kîsek şekir bi xwe re dibirin, yan berxek bi xwe re dibirin, yan tiştek bi xwe re dibirin. Yanî a giring tiştekî bi xwe re bivin gorî îmkaniyatê xwe. Ev yek jî hîn hebû yan na? Walla ev yek jî heta ev fetra vê taliyê jî hebû, ev nih ev fetra werê hebkî ez bînim. Ê me car di mala hecî hîn qut nekirine. Car di du waciba di radibin. Wek yekî bê meselen. Em ji me ji wekî dinê ê me elhemdillah wed'ê me miktefî yê di wacibê alemê de radibin. Hîn ev wacib qut nekirine. E elhemdillah. Em ji warê eza derkevin. Di daweta di dawetên berê jî di van 35 sala de jî dawet ekîd li gund çêbûye ev tiştekî bêguman e jî. Dawetên berê çend roj bûn we çawa dikir? Em dixwazin tu ji me re qala ew ew Yanî tiştên berî dawetê jî çêdibûn yan ew adat û teqalîd yan ew tefasîlên berî dawetê çêdibû heger tu tu bi me re parve ke tu bi me re muşareke bike jî wê gelekî baş be. Dawetê berê berî wextê ê mala hecî bi xwe û ê bavanê wextê berê me didît berî wê bi sibûekê bi deh roja meriv vedihewiyan û giş radiketin diman ê gunda ba ê dûr ba. Giştik bi nan bû, bi xwarin bû. Êvarî kêf dikirin, wexta vala dibûn kêf dikirin. Ew isbûa giş kêf dikirin heta roja hinê, hinê nih dibû nîzamî. Îca alemê xerîb jî ja vedihewiya. Bi xwarin? Giş bi nan her ro nan çêdibû. Ûca roja hinê jî ew jî nan çêdibû. Nanekî mezin çêdibû û roja dawetê jî nan çêdibû. Ev adetana ê berê bûn. Anha bûne ew rojayê saeteke derin sala û. Çi guneh e. Gelekî spas ya dê ji bo te jî. Hêvîdar im ku rojê te giş kêf û xweşî bin jî. Gelekî spas. Temenekî dirêj û sihetek baş ji bo te. Spas ji te jî û saet xweş be û îşallah Xwedê Teala ferecê li me û we tev di veke û li kurmanca û xêr û xweşî li pêşiyê be înşallah. Înşallah em ê Ji qewla em ê bi jor kevin, em ê ne bi başiyê divegerin. İnşallah. Hêviya me ev e. Gelekî spas. Sağ ol. Bînerê me em li vê de digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Îro bêguman jî em li gundê Xiraro bûn. Gundê Xiraro ku gundekî dikeve li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dora 18 kîlometra. Gundekî gelekî xweş jî bi xwezaya xwe, bi dilpakiya xelkên hundirê vî gundî dijî. Bi axaftinê wan û sohbetê wan û rûniştinê bi wan re jî bêguman mirov têr nabe. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina wan. Ji hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş li gel weşana me derbas kirin. Li gel vê bernameyê yan vê xelekê bi taybet we derbas kir. Li hêviya me bin bi xelekeke nû ji bernameya gundê me ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin. Bi xatirê we.